Mandithatha ithuba ke egameni lenkosi yam uJesu Kristu waseNazaretha, umfeli nomvukeli wempilo yam. Sinsiwe ke ndingumntana kaThixo, izono zam zaxolelwa. Ndiyabulisa kuni nonke baphulaphula ekhaya nisasibukele nje kulo live egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ke ndihleli notata umpostile uNdlela ya umthunywa kaNkulunkulu egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje kunento ke esizanayo kuni baphulaphula nisabukele nje emakhaya egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Ya, namhlanje ke apho sawuqala khona sizawuqala kule ndawo ethi utata umpostile nje ngoba engumuntu ndimbukele more ivideo zakhe ezininzi ya ndimlandele ya kuba nezinto ke ndizithanda apha kuye ya. So namhlanje ke siyahlangana ngenjongo zoba ngabantu akhe asicacisele nzulu okanye kabanzi ya ngelihlobo uThixo amsebenzisa ngalo okanye ngelihlobo uThixo amtyhilela izinto ngalo egameni lenkosi uJesu. Ndiyacela ke nawe nje usondele nje ubukele sisaqalisa egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ya, umbuzo ke endinawo apha kuye oqala ngulona uthi njengoba ngabana tata kule nto yakho yoba ngabana uThixo akutyhilele izinto ya into eqala kanjani okanye esebenza kanjani? Mandibulise kuemvangeli, ndibulise nakubabukele ekhaya egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Mandizocela ibe ngathi ndibuyitsala ke kancane ke mvangeli kulombuzo othi lento lena iqala kanjani okanye yaqala kanjani. Ndisindiswe ngo-2003 ngoDisemba, ukuthi ndibala ke u-2004 ya. Lento yoboniswa izinto into endiqale ndingekasindiswa. Bendibona izinto kuba kuzokwenzeka into erongo ngakumbi xa kuzokwenzeka into ezimbi. So xa sendiqwalasela ngoxa izinto zizokwenzeka ngecebo likaSathane, loo nto le bendiye ndiyiboniswe emaphupheni okanye ibe ngathi into endiyicingayo ndisuke ndiyithethe. Loo nto leyo kangangoba umama onizalayo ezi zinto ndandithanda ukubalisela yena ke nabanye ke endikhula nabo engazi into ukuthi bona bayiqaphela kangakanani loo nto. Ya, so umama kanguba wathi hey mntanam ento ungabozithetha ngoba ndithetha nezinto ezimbi ezizokwenzeka, into okuquka kokusweleka kwabantu nokuqhawuka kwemitshato nokwenzeka iingozi, izinto ezinjalo. Ya, so ezinto bendiye ndithi into ithetha ndingazi uba izokwenzeka nini, kodwa ndibe ndithetha into endiyibonileyo ephupheni, ndibe ndithetha into okanye endiyiva ndisoloko ndiyicinga. So ndingakwazi uyivala, ndingakwazi uyithini loo nto, ndiyibalise isuke yenzeke ngolo suku eyenzeka ngalo. Umama ke ezinto ayithi mboxelela yena ngoba ezinto ezihlamba abantu bayothi ndiyathakatha mhlanje. Ndihambe ke ndahamba ndangumntu ke ndikhula ndingengomntu ondlongodlongo, ndingayibeka kanjalo. Ndingumntu onovelwano, so ndingazithandi into ezimbi, noxa ke under i-influence yokuhlala ya bendizenza into ezenziwa ngabanye abantu. Njengoba ngabantu basizwe sakwaXhosa nje sikhula sibe ngamakhwenkwe, bekhona lela xesha ke lobukhwenkwe ya. So lezo nto ezo ndikhe ndangena ke kuzo, kodwa ingezo zinto endizithanda kakhulu, bendithanda izinto ezintle amathuba amaninzi. So kodwa ke okona ento bendizibona ke zenzeke, kodwa kuzothi ndokusindiswa ndaqala ndayiqonda ke ngokulento lento ukuthi oh man, xa ndibone into ethile ngoku suppose ngithandaze, nyhani ngithandaze ingenzeki and futhi lento inditshise, ndihambe ndiyoyixela ke ngoku nasemntwini wayo endifanele uxela emntwini wayo. Ezinye ke zibe nkulu ndiyozixela kumfundisi, ezinye ndizixele kumama, sithandaze ngazo ngoba umama wam usindisiwe. Ya, so iqale kanjalo loo nto le, ithe yofika apha entsindisweni yavele yakwi-order ke ngoku. Ndayibona uba ishedyulekile ke ngohlobo lokuthi izinto endizibonileyo ndiyakwazi ngoku ukulwisana nala moya ingade iphumelele. Ezinye ziba ngathi ziphantsi ukwenzeka kodwa zingade zibe ngale ndlela bekufanele uba ziba ngayo. Noxa ezinye ke sabonakala emveni koko ufumanise into ukuthi iyenzeka njengoba ndiyibonile.
njengoba ndikhula ke ngoku apha kwi-Christianity ndizoyiqaphela kakhulu ke ngoku emveni ko-2009 lento ngoba phaa ngo-2009 phambi kwepasika ndiye ndahlalwa kukho ndizile ukutya so ndazile ukutya for 21 days ndingadli ndingaseli ndithandaza qha ndacela kumfundisi wami into ukuthi zokhe ndingabikho enkonzweni ndicela ukubamba inkonzo enje nyani ke wandishedyulela wathi hey xa uzobamba inkonzo engaka ndikufunele indawo ozohlala kuyo ngaziphazanyiswa ndayiqhubeka nalo 21 days leyo ke ndizoyiqaphela emveni koko ke ngoku into yokuba ngabantu bandive kuthethwa nangamagama abantu into ukuthi ndiye kubani ndiye endaweni ethile emveni kwangoko so ndayibona uba ikhule yakwenye i-level lento so loo nto leyo ke ndizothi leyona ndiyibone kutsho ukuthi yinto endayiphiwa nje nguNkulunkulu but ukukhula ke ngokwayo iyaqhubeka iyakhula ngoba ndahamba ke ngoku apha eminyakeni ke ngoku ndibona uThixo njena vele andixelela into ezokwenzeka kwelinye ilizwe endingenalo nolwazi ngelo lizwe njengangoku bendikhe ndathetha ngendaba yamazwe amahlanu iAmerica, iSouth Africa, iNigeria, iChina yeyiphi ehlanu ngabizanga South Africa, Nigeria, iIndia, natsika iChina, iAmerica zonhlanu endixelela ngento ezokwenzeka apho ethi mandixelele abantu now loo nto yinto nje efikayo ndingumuntu ke othanda ukuthandaza kakhulu ndikhe ndibe nethuba lokuzipha ithuba lokuthandaza mna ndindodwa okanye nalo mntu otshisekayo njengoba ngabantu nalentaba lapha ngaphesheya so ndimane ndiyothandaza phayana noba ndifastile noba andifastanga so ndihambe ndiyotshona khona ndithandaza uThixo ke xa efuna sendiphawula ke ngona xa efuna undixelela into ndiye ndibe nento endithuthumbisayo nje into ukuthi mandihambe ndiyothandaza endaweni ndodwa lapho ke ngoNkulunkulu ndiye ndibonise izinto so iqale kanjalo ke loo nto mvangeli empilweni yami so nangoku ndiya ndiyibona iyakhula ibheka phambili njengangoku mvangeli ndilapha zininzi izinto uThixo azityilayo nandibonisa zona ikanjalo mvangeli mandibe ndima kuloo ndawo okay ke man bulele okwesibini nami eziba usaqhubeka uthetha kunento endiyifundayo kule nto uyithethayo yes into ethi le nto yokuboniswa kwakho ayonto eqale ngexesha usindisiweyo into eqale before usindiswe ngamanye amazwi uThixo uyakwazi uyibeka into emntwini kwa before usindiswe but wena ngenxa ye-level yakho ngenxa ye-level okuyo wena awuziboni abangabantu banguThixo lona into bangabana ukukhilela lezi zinto so ke ndiyayifunda kakhulu into lento bangabantu ubalisela ngento bangabantu ubukhwambe ubalisela umamakho into kunezinto ozibonayo wabe ungekasindiswa wena then waqhubeka wasindiswa kulapho ke nguzonotisa khona into bangabana normal lento le yokubona izinto inomnwe okanye inesandla sikaThixo amen so ke ngoku ndifunda kakhulu apho umbuzo wesibini ke ngoku esizawuya kuwo ngumbuzo othi ke ngoku njengoba ungumuntu oyanoboniswa ke ezi zinto nguThixo minyaka lena ngoku ndingathanda uba ngabana mhlawumbi yintoni okanye ndingathanda uva into yoba ngabantu uba eyona nto uThixo ke ngoku akutyhilele yona about lona unyaka sisawuqala ka-2025 yintoni uThixo ayithethileyo kuwe ndifuna nje uva apho nje tatami okay mfakele Nkosi ikhona into etyilwe nguThixo ngalonyaka into endiyiphawuleyo ke ngoku since lo nyaka endithetha ngawo nto ndaqwalasela into ukuthi uThixo akwazi undixelela unyaka ozayo ukuba eyona nto ezoba yi-main subject yinto ethile embi nentle nakulona unyaka uThixo uthethile ngoba ukusuka nge-24 kaDisemba iye yandifikela laa nto yokuba ngabantu ba imani ingase ndiyothandaza okokoko ngendlela endiye ndive ngayo iba ngathi kukhona into embi ezayo indlela engandonwabisi ngayo le nto ifunisa uba ndiyothandaza
ndowuthandaza kuthi ginqi. Ndithe ndiqhubeka ke ndithandaza ndavele ndibona umbono ngathi ngowehobe engibona kuNkulunkulu noba mhlawumbi undenzela ukuthi bendenzela uba ndiqonde msinya kuba ikhona into ethetha ngehobe apha eBhayibhileni. Ndibona ihobe limane lihla phezulu lifike limeke ngokwapha esikithini kodwa ngendlela endikwazi ulibona ngayo ndithandaza not ndiphupha. Elobe limhlophe ngembonakalo. But lifike limeke ngokwapha esikithini. Andiyihoyanga kwisuku lokuqala ngoba khange bekho nto ethethayo. And okwesibini ndiye ndingumuntu othanda into ukuthi into kaThixo ndingayihambeli phambili. Uma ingekandicaceli ndiqhubeke ndithandaze ngayo until ibe iyakhileka more. Ndabuya ndibone lo mbono lowo ndaphinda nakwisuku elilandelayo yafika into ethi mandihambe ndiyothandaza entabeni. Ndahamba ndayothandaza entabeni. Ndithe xa ndiqhubeka ndisebunzulwini bokuthandaza laphinda lavela. Ngendlela ke ngokwendilifilisha ngayo kule game yesibini ndafilisha into ukuthi ingathi line happiness. Noxa ndilibona at a distance ndilibona liphaya isibhakabhakeni ngondithandazayo utsho ukuthi ngumbono lowo. Ndaqhubeka ndithandaza. Ekuqhubekeni kwami ndithandaza uThixo ethetha ngalo elobe waxela into ukuthi lona ngumoya oyigcwele. So nyhani ndatsho ndikhumbula ke ngokwasezweni likaThixo into ukuthi uThixo kulonyaka kwicala lakwaThixo ngunyaka omhle ukusuka kulonyaka. Into ayithethileyo ke uthe uzovusa amasango amabini or ukuze kwenzeke ngokwecebo likaThixo kulonyaka. Kunamasango amabini ekufuneka evukile afileyo. Lamasango leliphi? Yi-evangelism. I-evangelism yenziwe ngandlela zonke. Le-evangelism yenziwe ngandlela zonke. Xa ndithi ke ngandlela zonke, abangena ezitratweni, abangena ezikolweni, abangena ezikliniki, abangena ezibhedlele, abangena emarenkini, abangena ndibala ntoni nasentsho nje yonke indawo yokuvangela, abanesystem nabanentente nabangena lapha kwi-social media kumaqonga onke. So kodwa uThixo uvusa ngoku i-evangelism. Le evangelism ehamba namagama athi abantu mababuyele kuYesu basindiswe baxolelwe izono. Leyo qala leyo utsho ukuthi evangelism efunwa nguNkulunkulu. Ndingekahambeli phambili kulingene kwipoint yesibini. Ukhumbule kunyaka ophelileyo nge-31st uThixo wathetha nam wathi mandikhulule isiprofeti ndithethe kubantweni nokwazi ukuthetha kubo into ukuthi kulonyaka ophelile utsho ukuthi 2024 uzobapeculula abaprofeti bobuxoki, uzobaveza while elungisa abantu abadelekileyo, abantu abangaziwayo nabangafundanga nabafundileyo abanenhliziyo evumayo into yokuba baye emsebenzini kaThixo. Loo nto siyibone isenzeka ke kutyhileke abaprofeti abaninzi nezimbo zabo zaselubala nebebethembisa abantu ilize abantu abaninzi bade babona noxa abanye bengekaboni. So kulonyaka kanti uThixo ulungiselela ukukhulula abantu bakhe baye emsebenzini wakhe. So utsho ukuthi ke isango eliyo uThixo alibuyisayo ebeliginywe yile nto ibikhona ngoku yokucaba wonke umuntu ufuna uprofeti, wonke umuntu ufuna ukuchaza abantu, wonke umuntu ufuna ukuchaza inumber phone zabantu bengathethi okusuka kuThixo bethetha into ezinqwenelwa ngabantu. Loo nto kuThixo akayithandi ngoba kudlalwa ngabantu bexakekile. Nansi ke enye indawo yesibini uthe which is eyokuqala uthe uThixo ufuna uzovusa abantu kuthi kuvangele. Apha embonweni ke njengoba ndibone lobe ndiboniswa nje apha embonweni ngondithandazayo. Bona abantu abadala
bekhwaza bephethe iBhayibhile bezibambe ngezandla. Ndibona abantu bebuyela kuYesu, ndibona abantu bekhwaza ezitratweni, ndibona abantu bexhoma izandla, ndibona abantu belahla izinto apha embonweni. Leyo utsho ukuthi impact ezokwenzeka ukuba abantu kwindawo ngendawo abafakwe lentshisakalo baye baphakama benza, ngoba kuyenzeka mvangeli into ukuthi uThixo athethe ebantwini abantu bangenzi, abanye bathi balinde i-sound system, abanye bafuna inkxaso emabandleni, abanye bafuna lena naleya. Loo nto kodwa izinto ezibenza bangenzi umsebenzi kaThixo. Eyesibini wathi uThixo isango lesibini azolo afuna livuke kulonyaka, abantu bazofundiswa insindiso, ngoba abantu abasayazi insindiso yoqobo. Yiyo lento kule mihla kuthiwa umuntu ke ngoko othetha inyaniso kaThixo kuthiwa uyajaja. Wathi uzovusa ngoku elo sango lemfundiso, abantu bafundiswe. Loo nto ke ndithe xa ndisibona esi siprofeto okanye lo mbono uThixo andibonise wona, ndakhumbula lamazwi mvangeli, ndakhumbula lamazwi mkhonsi kaThixo. Le nto ndithe ndoyijonga yiyo le ikhona apha eBhayibhileni. Incwadi kaMateyu chapter 29, chapter 28 ne. Ngicela siyifunde nje ngiqale kuverse 19. Uverse 19 ithi, hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga. Ukuthi uyabona ngoku kuthulula umoya wokuba umuntu kunabantu, wonke umuntu nje uzofaka intshisakalo yokuba abantu ingathi abantu bangaguquka benziwe abafundi, sokuthi abazoshunyezwa nje bazoshunyezwa kuthiwe mabangene ensindisweni. Ithi nibabhaptize egameni loYise nelonyana nelomongcwele. Nansi ke ngoku eyesibini ithi nibafundise ukuba bazigcine zonke izinto endiniwisele umthetho ngazo. Yayifana ngolento lela sango lesibini ke, elokuqala nguhambani, elesibini nibafundise. Nansi ke nasi sethembiso ke ngoku senkosi ke ngoku ithi mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. So lo muntu othe waphuma wayoshumayela, noba ngabantu ba ubonakala kanjani, kodwa kunabantu abazomva ngenxeni yokuba ngabantu babe eyothetha umyalezo kaNkulunkulu, eyoxelela abantu mababuyele kuThixo. Kangangokuba ithe xa ityeba ke ngokulento apha kum, wanikhumbuza uThixo ngela xesha lamnyaka besisindiswa kuye bekuthiwa uYesu uyabuya. uYesu ngathi nyani uve xa kushunyana into ukuthi kuze kube namagama athi angabuya nanini. uYesu akalazi ixesha akho umuntu laziyo angafika nanini. So ndive ndinaloo nto. Now yiloo nto endifuna ukuyithetha esizweni sonke. Esizweni sonke abantu mabaphakame benze icebo likaNkulunkulu. Amen. Phambi koba ngabana ndingawuqhawulanga, phambi koba ngabana uqhubeke, eziba usaqhubeka usathetha uvelela izinto ezimbini apha. Eziba usisho xa ngabana ndikumamela nje usaqhubeka nokuthetha. Lona unyaka kangangehlobo otyhilelwa ngalo. uThixo utyhile into bangabana lo unyaka ngunyaka wesivuno. Ngunyaka wesivuno, ngunyaka wabangabantu abashumayeli bame bashukume basebenze. And yet lo msebenzi bazawusebenza uThixo ewulungisile. Ngehlobo endikuva ngalo. Uthi kulixesha loba ngabana kuguquka abantu, kulixesha loba ngabana abashumayeli bashukume bavakalise udaba likaThixo kwiindawo zonke. Esibini oyivelelayo uvelelele into bangabantu uthi kulixesha loba ngabana uThixo abhence bonke abaprofeti abashumayeli abafundisa intando yabo hayi ekaThixo. Iminyaka lena ke ingaphambile esibasiqhubekeka kube kulixesha apho abashumayeli bobuxoki ebebephume elubala
besenza ukuthanda kwabo ya ndiyithanda kakhulu ke ngolento othi uThixo ukutyhilela into yoba ngabana kulixesha loba ngabana babhencwe bavele nemisebenzi yabo into yoba aba bashumayeli aba okanye aba baprofeti abanamoya kaThixo. So uThixo uzavusa abantu abaza kwenza intando kaThixo. That means uThixo uzothulula umoya wakhe phezu kwabantu sewuthulule ya kuvele lento uThixo ayifunayo. Amen. Ya phambi koba uqhubeke nje tata ndiyayiva kakhulu eziba usaqhubeka uyithetha ndiyayiva nje apha emoyeni wami egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Ya ndiqhubeke emvangelini nendawo ethi endikhumbula ngokuthethayo. uThixo ke utshilo wathi akuzubalula ngoba olhlobo levangeli ngokwelizoshumayela iBhayibhile nabantu bamababuyele kuYesu futhi nabenzekelwe imimangaliso bazawungqina uYesu banganqini umuntu banqine uYesu. Uthe uThixo akuzibalula kangangoba uthe uThixo uyabona kulona unyaka kangangoba uzoba nzima. Ukuba ibandla alithandazanga loyisa sizawungcwaba ukusuka ngoku kuJanuary kuze kuyophela unyaka ngoba usandakhumbula ke ngoxetshoyo uThixo kwakhumbula mna njengoba ngabantu ba uThixo ethetha loo nto ukuthi uSathana ngoba esazi ukuthi ixesha lakhe linjani lifutshane selimphelele so lonto le ithethe into ukuthi ke izinto ke ngokwezimpi ezenziwa nguSathana uSathana uzongqala kwizinto ezingqale bomini utsho ukuthi imbumbulu zikaSathana zizoba strong kunakuqala ngoba uSathana akayithanda abantu ukuthi bazi ngoYesu eyedwa iyayiva lento lena ngoYesu eyedwa. Yiyo ke ngokulento afake ivangeli angathi ivangeli elihambayo elinamanzi eline oil elinentontoni izinto ezibonakalayo. So elo vangelelo kodwa uPaul xa uPaul abantu bakhona abasinswanga ababantu even saphela sathi vuthu isidima sendlu kaNkulunkulu njengoba incwadi kaPetros I think in chapter 2 Petros oqala chapter 2 noma ko verse 9 ba ithi thina sinyulelwe sisizulwane sinqobo kuye esingcwele isibingeleli sasebhodwe lakwaThixo elithi izwi likaNkulunkulu sinyulelwe into yokuba sivakalise isidima. Amen. Isidima so lento ekhoyo ngoku ezicaweni isigqibe tu isidima. Yiyo lento ngoku ungasohluliyo umuntu osuka epatini nosuka eklabhini nosuka osukela edolophini okanye osukela nje kuhlaleni nosuka enkonzweni ngoba le kingdom iyavakaliswa ngoba lento inje kingdom ne kingdom inobume bayo njengamarasta amarasta anemibala yayo anenwele zawo anecuba lawo anezinto angazityiyo ehlonipha ntoni obuburasta babo anento azinxibayo ehlonipha oburasta. Abalandeli bebhola nabo banempahla abazinxibayo ezifavorism kwinantsika pha kwibhola uyayiva lento lena even nabantu apha abafavor utywala noba bafota bephethe utywala noba ibhotile yabo uzibonalisa uba bayafavor noba bajoka ngotywala. Uyayiqonda lento lena even nabasebenza kulomkhakha lo wobufebe ukhona lo wobuyenyu ukhona lo wobuyenyu iprostitution qha ikwi-levels ezahlukeneyo ukuyiveza ke lonto ukuze umphulaphula acacelwe phaya uyabona kwalento abantu noba bazovuma abantu phayana uqala kujonga ubunantoni lonto kuzithengisa ngawe. Abanye bavuma abantu kuba ngabantu bayiqonda into balifuna ndondlela abantwana okanye nomnye aqonda ukuthi hey lo muntu lo ngizamnika imali andinike lento ndiyifunayo. So lukhona oluthengiso olukhona luhamba nempahla zakhona uqala enhloko ke ukwehla ezinento yokwenza nokuvela
komzimba. So kulomkhakha ilo kingdom leyo. Yeah, so ndiyabona abantu ke beyithatha kancinci ke lento yezimpahla apha entweni edibene nenkolo leyo buKristu. Into ukuthi into ingaphakathi ayinamsebenzi into yoba unxibe kanjani. Under grace. Yeah. Le grace le caba yenza into ukuthi abantu bangakhathali kuyasetyenzwa mvangeni. Uyabona iyo lento uzothi xa ufunda apha kwincwadi yesityhilelo uzova kuthiwa lowo woyisayo. Uyayivala xa ufunda ku chapter 2 no chapter 3 apho kuthethwa ngamabandla kunamagama soloko esetyenziswa ba lowo woyisayo. Lowo woyisayo uthi ukuthi kuyasetyenzwa kulento. And okwesibini ke kunento kufuneka uhlukane nazo ngoba uthanda uThixo. Ezo zinto ezo zi against intoni le kingdom le esikuyo. Uyabona kufuneka uhlukane nayo noba uyathini noba uyayithanda. Okwesibini uye nakwindawo ubungacinganga ukuthi ungaya kuzo ngenxa yayo le kingdom. Iyo ke ngokulento lena emveni koba uYesu ethe Simon kaYona uyandithanda na unamagama wathetha athi kuzixesha loba wena welula izandla zakho ubhinqiswe uthunyelwe apho ungathandi kuyakhona. Yeah, mawusinsiwe akusenzeki intando yakho kwenzeka intando kaNkulunkulu. Futhi into yensindiso kayiphazanyiswa naleli xesha. Yeah, ngoba xa abanye xa beshunyezwa bathi hayi apha kungo 2025 sushumayela into ka1950. Yeah, izinto ebezinobungozi ngo1950 okanye beziyigqwalisa lele kingdom sisayigqwalisa namhlanje. Ininzi into eseyingenelele ebandleni lale mihla. Kangangoba nabantu abathi basinsiwe uvela ubona ba liqhawe eli. Ya qha ishape nje yokushumayela le imenze ngathi usinsiwe. Otherwise ininzi into engene ebandleni lakho. Kangangento ethi nyani kusawungena ngoNkulunkulu ezulwini. Sincedwa ngoye otherwise lela vangela befundisi bebeshumayela begxinisisa iBhayibheli. Kangaba uzubona ba ibandla langoku lilula. Ibandla langoku lideli kulameko yophapha. Uyayivalena manikwenze into ozoyibona njengangoku. Ibandla langaphambili belikade liziworshipela lizigidela linento zalo ezizithi xa kugidwa nezitsalwayo nekuthini guquke kuthiwe izinto ezifomali nje zokugida zezendlu kaNkulunkulu. Uyabona ngoku indlela eliphapha ngayo kangangokuba linento eziphatshelwa uve kuthiwe nansi ithomoyi. Yeah, ikukhale yona ngapha nangapha kushifte yonke into yenkonzo kuba yenziwanga lo thomoyi leya ayikho inkonzo. So liphapha linala moya wasehlabathini. So usajonge lo thomoyi nansi ichwechwa wonke umuntu uyakhomba uyachwechwa kuba kuchwechwanga abantu bonke bayozela enkonzo sajonge lonto uvela nanku loyiso hayi kujonga kujonga wonke umuntu ngoku ukuba ayenziwanga lonto leyo akukho nkonzo apho. Yeah, and even since kwasifika ikeyboard ininzi nento eyashiftayo. Abantu bayeka ukuthembela emandleni kamoya oyingcwele. Kangangoba xa kukho ikeyboard inkonzo bengathi mnandi kakhulu yona ikeyboard yancedisa kakhulu enkonzweni. Yeah, kodwa ayingomoya oyingcwele ikeyboard. Umoya oyingcwele ibandla langaphambili sisiniswe abantu sifundisa into ukuthi ya xa uthandaza lwela ukuva umoyingcwele. Xa ushumayela shumayelela into ukuthi uThixo azukiseke asebenze apha. It's where amadimoni ebengakwazi ukuhlala phakathi kwethu. Vessels ngoku amadimoni ayahlala. Kangaba bengike ndabuza umbuzo apha phakathi enyakeni into ethi njengoba besikade sithaphululwa obody to kungobe se right bebanjwa obody to left right and center. Umbuzo wambuso usithi ngokuve kwenya into uthi obody to sabagqibana okanye seyingaba babambathini qha ndiyayibona ngaba bababayo ya ngaba babamba Usathana akayekanga now lanto ke kutholeke ithuba lokuthi uSathana uthumela iagents zakhe kwibandla nebandla. Yeah, so bevele kufike kukho umlilo phayana kanti indlela ambiza ngayo lena ubiza leyo yona lo usetyenzwayo. Lo uphethe into zikaSathana athi uzobamba inkonzo uzowisa abantu apha uzothini vela afike kugcwele amandla kaNkulunkulu athethe amadimoni adeliverishwe umuntu akhululeke. So yiyo ke lento le belipowerful ibandla langaphambili kunela ngoku kangangoba uThixo ufuna ubuyisa lonto ngoku.
ya iphele lengxolo lena eyenzekayo i-keyboard kubekwe istandard esingqinela noma oyingcwele lezo nto zizokwenziwa xa kufundiswa not lo rush and kuba ngabana kuyovangelwa kuthethwe izinto zaselivangelweni xa kufikwe ebandleni kuqhuqwe umzalwane kuqhuqwe inkonzo zomoya ukuba ngabantu basiyibambe njalo lonto leyo liza kwenza icebo likaNkulunkulu and liyaphela ixesha kufanele ba kusindiswa abantu kakhulu ya kangibalileleka ibandla la ngoku nabashumelayo umuntu bekhona abantu abayi10 wanabantu abayi20 awuyarelax athi ubiziwe aphumule omnye kuphela unyaka engamisanga mvuselelo umfundisi obizweyo owayeka umsebenzi ya lonto kangiba kude kwavela abantu abathi umuntu othi ubiziwe abe lo muntu lo eyeka umsebenzi wenza ngebomu kanti uma ubiziwe nguThixo ngumsebenzi idepartment le kufuneka ivuke ibonakala ngoba funeke kwabo bantu basinswa kuwe kuphuma abazalwane not nje members phuma abazalwane uba umuntu obengena esisigebenga abe ngumzalwane ya phele ubugebenga abe ngumzalwane adakhula abe ngumfundisi okufanele babe ngumfundisi buphume ubugebengu angabi nabo nobeyedwa ongene efeba ayilahle lonto ongene elawulwa umoya wobungoma ubugqirha zonke ezando ya buphume total ya and ezo zinto ke into ke emisa ke elivangeli lamanyani yiBhayibhile kufundwa kwezwi likaNkulunkulu nokuhlangana kuthandazwe nokuzilwa kokutya nokuzilwa kokutya kusilwe kakhulu ukutya kwenzeka imiracles ezenziwa lizwi likaNkulunkulu not izinto ekuthiwa ziproducts amen yo tata mwavaleli into eninzi kakhulu mwavaleli eninzi kakhulu ndiyanifunda as more uthetha tata mthemba ndiqiniseka nombukeli pha ekhaya uyafunda lukhulu kule nkulumo siphezu kwayo namhlanje ezibanisa kumamela tata saveza ngayo yonke lento ya nangehlobo lesinxibo into abangabana abantu abafavoritisha icala elithile banxiba ngehlobo elithile abantu bekwicala elithile banxiba ngehlobo elithile ya ndibona nje into abangabana sikwixesha apho apho abantu into kaThixo abayenza okanye sisiphile kwixesha labafarasi ya abangathi bakuyo lento kaThixo babe bengekho kuyo intentions zabo zikude le kulento yokukhonza uThixo ya siphila kwela xesha la vesi ethi encwadi yeBhayibhile ethi la vesi ethi aba bantu basondela kum ngemilebe yemilomo yabo kodwa inhliziyo zabo zikude le kum kutsho uThixo so siphila kwelo xesha kakhulu nyani abantu ingathi bakuyo lento yokukhonza kanti abakho kuyo at all egameni likaYesu Kristu waseNazaretha amen ya andazi noma tata ngizaphinda uqhubekeke nje egameni lenkosi Yesu ndingathetha nje amazoko okushwangathela ya ngoba ndifuna lo myalezo ungabhidiseki sibe nenye njena ngenye imini iepisode elandelayo amazwi okushwangathela njena kulento ethethwa nguNkulunkulu ndiyakhuthaza kuloo ndawo kuyo ngokwamandla onawo into ukuthi icebo likaThixo lenze ixesha likaThixo lifikile ngokulokuba ibandla lakhe lisetyenzwe lilungiswe ethi iBhayibhile ngumakoti wakhe ethi iBhayibhile umfunela ulungisiwe ngifuna elungisiwe idithi ke ngokwenye indawo ibandla lakho lifuna lingenamibimbi lingenalo nebala kuyayiwa ke abantwana benkosi ezulwini and uThixo uyababiza abantu bakhe one by one nabakholwayo ndingakhuthaza umzalwane kwinto ethi buphile ubungcwele phumana nento ezixoxisayo funda izwi likaNkulunkulu uhlale emfundisweni engcwele uyimfundiso esekelwe phezulu komuntu ungayihoyi yona ithi ke ngompostoli Pawulos mayisingelwe phansi mayisingelwe phansi now nomuntu osanda kuguquka ozibone ngathi akakakhulu enkosini sokutyhafa nazizinto ezithethisayo ezininzi nezibhidisayo neziprofeto ezivela ngapha nangapha ezinye zikhupha abantu emabandleni ezinye zithi mabaye emabandleni lixesha lokugqibela eli kodwa into engasoze kulahlekise lizwi likaThixo amen ebantwini ke abangxamileyo ke ilizwi likaThixo bangaliyalibazisa yiyona lento abanye abefundisi ngokuva kuthiwa bayathwala
sikwenye into uve ukuthi umfundisi uthwele na uyahlambulula uthi wayothwala wayogoba embusweni obumnyama wa-initiate umgcotywa obefakwe ugcobo uyabona xa unogcobo likaNkulunkulu I'm telling you ugcotywe kuthiwa ngosebenza uordainwe nguNkulunkulu ogqibe uThixo akuthumela emsebenzini wakhe loo nto ivula indlela malibongwe igama likaJesu ya loo nto le awunoyogoba kwabanye abantu kufuneka kuguquke nalamagqirha la athwasisayo nala kuthiwa ayohlala phansi kwamanzi uyaba nala kuthiwa kahlala emahlathini izikhathi ya labo bantu abo kufanele baguquke kule nto esiyiphathisiweyo inamandla lento ngamandla kaThixo lana uJesu esihamba naye uhamba nathi ukhona soze silale singatyanga kangangoba lilahlekileke elivangeli eli ngoba kusashunyayelwa kusebenza kaThixo ubungumfundisi ujongwa ngempahla ethile jonge ubuhamba ngemoto ethini ujonge into oba ngabantu ba ibandla likwenzela malini izinto ke ezingenamsebenzi eziza emveni kwalezi ithunyiweyo ngoba eyona nto esithunyiweyo kukwenzeka kwecebo likaThixo unemoto ungenamoto unempahla ezinhle ungenampahla zinhle unabazalwana abaninzi ungenabazalwana abaninzi uyayizwa lento ya eyona nto kufanele bihlale ukuthi kukwenza kuguqula abantu ya kamba nalento okutsala-tsalana ngabazalwane nonyana abasaphansi kwe-submission ngokwe-order leya kwaThixo fumanisa kunabazalwane ababiza ngoba zii-sons zakhe nee-daughters zakhe kanti ekubandleni kaNkulunkulu sinabazalwane uyayibona kangoba kude kwenzeke nezinto ubone uba zibulumezanyana ngoba ubone aba bantu bafuna ukuzenza bakhulu uyayibona athi umuntu omncinci ephiwe-ke esisiphiwo sokufundisa emncinci njalo athi kumuntu ongangotatakho okanye ongaphezulu kutatakho athi ngusana wami lo uyayibona so isayini yokuziphakamisa yenye into ekhoyo kweli bandla langoku ukuziphakamisa kangangento ethi liyandoyikisa ke loo nto ngoba loo nto leyo izwi liyalwana loo nto lithi abaziphakamisayo bayakuthotywa amen so ke ndingakhuthaza ke ekugqibeleni ke abazalwane into ukuthi bangasisapota ngeminikelo yabo ukuze siqhubeke sikwazi ukuhlala sivela apha emoyeni sikhona ke kuFacebook ninguReverend Ndlela ku-TikTok nakhona ndinguReverend Ndlela ku-YouTube ndikhona ndicela abantu bandisapote kakhulu basubscribe phayana balike kuwo onke lamaqonga and bakhomente amen ku-YouTube phayana ndingulwandile Ndlela the apostle Lwandile Ndlela the apostle God bless you nawe ke mvangelene ndawucela sosushiya ke amaqongo ofumaneka kuwo amen egameni kaYesu Kristu waseNazaretha sesivala siyabulela ngokusibukela siyabulela ngexesha lakho lokusibukela namhlanje egameni kaJesu Kristu waseNazaretha ndiyafumaneka mna pha ku-Facebook usearcha nje Thandile Faku ndiyafumaneka phaya egameni kaJesu Kristu waseNazaretha ndiyafumaneka ke naku-WhatsApp egameni lenkosi uJesu inamba yami ku-063 061 2107 amen eliphinde inamba yami ngu-063 061 2107 egameni likaYesu amen bye bye egameni lenkosi siyacela ushare ulike ucommente God bless you amen